Wilk i pies. Dawno, dawno temu żyli sobie chłop, jego żona i mały synek. Mieli też dobrego psa, ale nadszedł czas, że pies zestarzał się i przestał szczekać. Nie mógł też dłużej pilnować gospodarstwa. Chłop chciał pozbawić psa życia, ale żal mu się zrobiło biedaka, więc zaprowadził go do lasu i tam zostawił. Pies usiadł na pniu zmartwiony, że przyjdzie mu teraz umrzeć z głodu. A przechodził tamtędy wilk. Zobaczył psa i pyta. Dlaczego tak tuż siedzisz, psino? Widzisz, wilku, dopóki masz siłę, ludzie cię karmią, poją, głaszczą cię za uszami, a kiedy zestarzejesz się, przeganiają z podwórza precz. Dlaczegoż miałbyś głodować? Dziwi się wilk. Mam plan. Zaprowadź mnie na pole, gdzie chłopki koszą zboże. Podkradnę się, pochwycę dziecko twojej gospodyni. A ty mnie dogoń i odbierz je. Kiedy odbierzesz, odnieś je do matki. Za to zacznie cię karmić lepiej niż wcześniej, a i kochać będzie. Jak postanowili, tak zrobili. Tylko wilk dziecko chwycił, a już pies z groźną miną z krzaków na zwierza jak nie wyskoczy i dawaj, że go po polu ganiać. Żniwiarki taki krzyk podniosły, że wilk sam wypuścił malca z pazurów i co sił w nogach popędził do lasu. Patrzcie tylko, mówią kobiety, jakiej to bestii pies odebrał dziecko, a matka dziecka nie mogła się wprost nacieszyć. Z takim psem rzecze, nigdy się już nie rozstanę. Obejmuje go i mówi przy tym, ach ty mój dobry piesku, teraz już o tobie przenigdy nie zapomnę. Będę cię poić, karmić do syta i głaskać za uszami. Kobieta przyprowadziła psa do domu, nakarmiła go mięsem, napoiła mlekiem i miękkie posłanie pościeliła u opłotka. I tak mówi do męża. Pomieszało ci się w głowie złociutki, takiego psa pozbyłeś się z podwórza, a on naszego synka uratował z wilczych łap. Teraz nawet palcem nie waż się go tknąć. Odtąd pies żył na gospodarskim wikcie, jak u Pana Boga za piecem. Nadeszła zima. W Boże Narodzenie wszyscy zaczęli się odwiedzać. Chłop z żoną także zaprosili pełną chatę gości. Nagotowali smacznej strawy, swoich krewniaków i sąsiadów częstują. Wtedy i pies pomyślał o wilku. Znalazł go w lesie, o głodzie i chłodzie i tak mówi do niego. Ty mnie latem uratowałeś przed śmiercią głodową, a ja ciebie zimą choć raz nakarmię do syta. Kiedy gospodarze i ich goście rozbawili się na dobre, pies niepostrzeżenie wprowadził wilka do chaty, schował za piecem i dawaj, że mu jadło i napitki ze stołu przynosić. Wilk najadł się, napił do woli, ale kiedy goście zanucili piosenkę, nie wytrzymał i dalej, że wyć na całe gardło. Wystraszyli się goście, poleciały w stronę wilka garnki i patelnie. Bierz nogi za pas, brachu, pókiś żyw, woła pies do wilka, a ja, jeśli się nie obrazisz, w ślad za tobą pogonię. I tak dzięki wilkowi pies znów popisał się przed swoimi gospodarzami. Thank you.
Thank you.